pazar ti iz junačke kuće me džedović da mi bedeš dužan. Jes bruk, ali nije mi lako. Sad će tebe kum da nađe lijek. Imaš ti para? Imam. Uj, mac! Pa gdje si prostakušao, jedna nerviraš me, stvarno. Slušaj, odvedi ovoga moga zemljaka pa ga malo razveseli. Nemoj mu zet noz, na mene zna se. Imaš piće. Kumara, da joj imam. Pa ovo je maca iscijeliteljka. Samo te ona može spasti. Pa šta će ja s njom radit? Ti, niš. Maca je zvijek, ja. Ajde, momče, da ne dan gubimo.